Y ahora lo vamos a sacar. Y con la magia de la edición lo vamos a limpiar. Un segundito. Limpiarlo. Entonces, estamos sacando los pedacitos chiquititos que sobran. Me falta un minutito. Y estaría. Vale. Quedó ese. Para que se vea mejor. Y ese otro que también hice. Como que bastante bonito. Se puede hacer más grande, pero el porte de la coma que uno tiene. Así que vamos a hacer otro video.